Ona cijela ova mala glibava, šamarat ćemo da opet ko što smo do šamara. Pa šamarat ćeš, tu si prije šamaru, a sad samo moraš glavić da šamaraš. Pare, 2500, sad ide na 5000 usta te jebemo na cigansko. Britko, Jebem ti usta, ba, još čuo. to ti onda od prošlog puta. Vidit ćeš. Šta ću vidit, jebem ti ženu, jebem ti usta, pa ti jebem ako ima ženu, ako ne ženu, jebem ti curu, jebem ti sve, i šta hoš? Ti znaš s kim pričaš, najmune? Ne zanima me, brate. Sad te više ne zanima. Ne zanima me više niko, pa nemoj mi više zvat. A hoćeš da dođeš, da vidiš? Hoću doći, gdje treba. Vidi Ritko ovo. Ću vratit pare. Neću nikad vrat. Što ćeš? Nećeš. Neću. E pa, da je tu buvaru, tu gde spavaš, to će ti sve izgoreti zajedno. Eto, može. I ovo opet ćeš se vozati u kolima i isti kurac te čeka. Boli me kurac, zato